Kudala ndirheleza, kudala ndiphanda, kudala ndizama, ndizamela umsebenzi. Kudala ndirheleza, kudala andingalilahli ithemba, ndikhwebe ukhona umdali. Andingalilahli ithemba, kudala ndirheleza, kudala ndingawuthom, kudala ndiphanda, ndifuna imali. Yeah. Ndiyavuma kukho lula, kunzima sana. Kudala ndirheleza, kudala ndikhangela umsebenzi, ndityhome, kudala ndizama kangaka. Andingalilahli ithemba ngoba ithemba libalulekile sana. Andithembele kumdali kodwa uThixo ukhona kwenye kwem. Kodwa thembele ngabe, kodwa thembele ngoThixo kwem. Kwem, kudala ndirheleza, kudala ndiphanda, kudala ndizama kodwa. Ndiyavuma kukho lula, kunzima kodwa kunzima yom. Akukho lula, kudala guqa ngathemba uThixo. Kodwa uThixo ukhona, kodwa ba ukhona sana. Ndiyazamela sami, kuyabona ndiyazamela. Andingalilahli ithemba kodwa ithemba libalulekile. Yom, thembele kumdali kwam. Yom. Yo, bona iitshomi zami zindicebisa into ezirongo sami, abafuni ndisebenze, abafuni ndizamele, bafuna ndiwele phantsi, bandijongela phantsi abantu langaphandle, bandijongela phantsi, bandifuni, abafuni ndisebenze, abafuni ndisibane, abafuni ndisebenze, bandijongela phantsi abantu. Yo, badliwa ngumona abantu langaphandle. Bese aba bantu badliwa ngumona langaphandle. Yam, abafuni ndisebenze, abafuni ndisebenze, abafuni ndisibane. Yam, yam. Yabona ke mna ke ndiyarheleza, ndazibhalela, ndazama urheleza, ndizama umsebenzi wam, ndikwazi elale ndlile, ndikwazi elale ntyile kweli yam. Bona ndithembele kumdali, ithemba alilahlwa, thembele kumdali. Kude ngedoba uthandazo kodwa uThixo ukhona bawo. Kodwa mdali ukhona, soba wena Thixo ukhona emazulwini sami. Sithembele kuwe bawo, mntu bami sithembele. Abanye abantu la ngaphandle banomona sana, abafuni uphumelele sana, bajongela phantsi, bajongela phantsi la ngaphandle naba bam. Abafuni uphumelele, bajongela phantsi sana. Yam, abafuni ujabula abantu la ngaphandle. Yam, yam. Ndiyazibuza ngaphakathi ndenze ntoni, ndiyazibuza ngaphakathi ndenze ntoni. Kodwa ndiguqa ngedolo ndathandaza kodwa kwam ithemba alilahlwa kodwa.